Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n hiai ka kianga nungak nou tu na muh leh amah kha Chingnunsiam ahi a, amah kha la lunglut mahmah banah, kei mahmah in leng a lasak khenkhat khong ka na ngai kha sek a. Amah kha siam mahmah ka na sakte laka khat ahih ziakin a tuni'n amah hiai a Muanlal karaoke mun ah kha la sa sak leh chih kha Lamka Talk in a tuni a kipaipih sawm dan ahi a. Bang la la hon sa dia chih zaw thei khang himahleh, a tangpi in a ei mi la kha hon sa leh chih request a kibawl ziakin a amah leng tuni'n a lem hon sakpih a, tuni a hiai a la sa dia hong kisa hi a, bang la la leh siam non sak di? Muan a ngaihte late maw. Thum kon tel a. Sawlkhatang, Suihlungleng a zaw, Bang Thei Kei Veng chih maw. Huai teng. Sawlkhatang, Suihlungleng leh Bang Thei Kei Veng. Huai teng thum hon sa di maw. Ahihleh, mi khenkhat in kha Pathian la khong ahihkeileh zawl la sak chih khong kha mix ut lou maw, nang ngaihdan in a bang a, huai toh kisai tua na sak di te bang leh Sawlkhatang i chih khong bang kha zawl la hi maw. Huai in a bang a na ngaihdan? Ken chu zawl la sak poi ka sa kei a maw. Zawl la sak toh Pathian la sak kha bang a, va khen tuam luatna di leh om ka sa kei a maw. Min kha zawl la a phuah chiang un a, a mi itte ua di khong maw, a ngaihna khong a latsakna ua phuah hia maw. Huaiziak a i va sak khop leh leh, a phuaktu kilou i cha sa kei chiang a maw. Poi ka sa lou kei ken. Hitam. Na la sak, na siam leh siam lou bang leh hiai a heutupa Muanlal a om a, aman kha hon za di ahihna maw, amah bang toh leh den chiangin a review i chi hiam, na la sakte kha a ngaihkhiak nungin a bang ngaihdan nei a chihte bang leh dotna i nei dia. Hoihtaka non sak kha, a kilamen a huan a entute'n leh siamtaka na hon sak di kha a kinep uh hi din, a gintak huai a. Ahihleh la sak kha bangchik hun vel khong a nong kipat a leh? La sak chu ka neu a pat a lunglut leng a maw. Leh leh, mipi laka va sak khiat di pen kha, ut chet khol lou, zum i nga, zum a zum hat i nga maw, mipi laka va sak khiat di leh ut khol lou hi leh leh, kum lui lam a, 2021, 2022 lak khong a chu maw. Biakin khong a va sa khe ngam ta maw, huai a pat khong. Biakin khong a sa sa mai. Okay. School event khong a na sa kha ta hia? Sa kha nailou. Ahihleh mi khenkhat in kha, hon thei khenkhat bang leh na la sak bang leh, a zak patna uh hong hi maithei maw. Huai hi na, a masapen a bang la leh non sak di kha? Sawlkhatang. Sawlkhatang maw. Sawlkhatang chih la siam apan in a, i na ngaikhe di uh leh. Bangchi na sa le Lal? Siam mahmah ve. Huai zaw kipahhuai mahmah love song sak maw. Siam ka sa mahmah. Mi khenkhat in kha, chi bang a love song bang sa khawm ut lou chi bang maw. Sika, tua Sawlkhatang chih la non sak bang chu, nidang lai bang phawk huai vungvung mai maw, ni cha. Oldies, nidang a ana minthang mahmah hi a maw na ngaihte kha. Tulai bang le hiai late khong chin a hong minthang khe thak nawn le chih bang, uthuai mahmah maw. Nang muhdan in a, khangnou i chi hiam tua siamte vualte khong i chia la lam a, bangchi na sa le, mi a talent nei hoih mi tam in na mu hia? Tam mahmah in ka thei, a diak in a sap la bang sak chiau na maw. Ana ngaih mun pen uh hi'n chin. Siam mahmah un chin. Ei mi a pen kha tangpi kha ngai mun khol lou un chin. La thak di le tam lou. Ei sak sunsun uh la lui cover thak bang tam zaw maw. Amau deihdan takin la thak bang bawl thei in. Unau Mizote bang a deihdan uh toh kituak in chin siam zaw maw. Dan om thei le chu siam mahmah ve. Tua, unaunu bangin amah deihdan la kaih kibawl thei lai hen la maw. Hong sak thei lai le chu pai mahmah din ka koih. Siam, nang la bangchi sa fuh thou in na kithei a, tua na la sak? Hilele ka aw kek di lau. Aw kek di lau maw. Bang hun vel a kek di lau e? A thunawn a maw, kei le bang hun a? A chorus a maw. Pasal sak ei chiang a maw. Numei na kizou lou deuh. Oh, sang deuh maw. Tua kha bang a le non sak nawn di kha? Bang thei kei veng chih kon sa di tun. Bang thei kei veng. Muan a Ngaihte. Muan a Ngaihte sak mah maw. Ok. Muan a Ngaihte kha nang, a late ana ngai ngai kha sek thou na hia? Ngai zel maw. Ngai zel maw. Entertain le i theih di siam in di nawn gen bang in a, zawl la chauh sa chih i tuan lou, a poimohna hun a, i biakna hun a, biakin sung bang a, i zawl la va sak dan om tuan lou hi na, Pathian la hon sa thou di, Pathian phat di mahleh, hiai dan a, thilhihna tuamtuamte bang le zawl la sak se lou, ban a itna la hi man in a, hiaite kha, entertain le, khenkak dan i siam uh poimoh mahmah din gintak huai maw. Hilh khol chiam kei a, ulian, ei hotupa, ulian kha, Lal. Peu, Na dawr pai suk di chi a, an sam chi leh kei leh half pant toh chin. Kiging lou pin ding san thei siam un la. Ai zo, U Lian kha, la lunglut mahmah promote ding om chi a. Kei saw di zolou maw ka chih dek leh U Lian hon pan ta, heutupan tua mah saw i mu ta, live jamming a leh kimu ngei kilamen a maw. Ka U Lian, heutupan kha khit nung sawt lou a, entute'n a kei channel a live jamming kha nei khawm dan. King leh. Na man mah maw. Nuam e, nuam e. A la di leh kha ya, tua Lamka Talk U Lian channel a comment na kha la sak dei, deih sak deuh te om leh comment na hon gelh lou te ka na en di ua. Sak theih chi ahih leh kan sa di ua, hih theih kei leh la thum leh li maw. Ai dan. Tua kha bang la leh non sak ding chih kha? Bang thei kei veng. Bang thei kei veng maw. Bang thei kei veng chih la, i na ngai khe nawn ding a, siam mahmah. Ei ting. Nang leh bang thei kei ve, vang ngai sim thu i sut chilin. Tuni zuan pal bang nang lou chi, lungdei sim thu za tam hi leh. Vanlai saw bang i hei zongin, min lou ding chin ang lai na pom. Kum kivei zong nang a ka hi, sum bang tua ni chi lai min ta na hia. Zatang lai i leng zongin, kuan bang kip din sim tu na chia. Sen mual tun zua lungsiat thei, zong ka liam lou e. Vanlai saw bang i hei zongin, min lou ding chin ang lai na pom. Kum kivei zong nang a ka hi, sum bang tua ni chi lai min ta na hia. Ding sim thu na leh, hi zong tun nem kam huai kam ha. Huai mai di lung ka liap lou chi, bang tin chi bang tin chi. Vanlai saw bang i hei zongin, min lou ding chin ang lai na pom. Kum kivei zong nang a ka hi, sum bang tua ni chi lai min ta na hia. Vanlai saw bang i hei zongin, min lou ding chin ang lai na pom. Kum kivei zong nang a ka hi, sum bang tua ni chi lai min ta na hia. Sa fuh na kisai a? Hiai pen chu ka thei kei. Ei, ka chih a thu non lak huai, guallai sawl bang i hei zongin chih kha. Hiai pen sang lua. Sang sa maw na. Oh, huai, hi dia ka in tak si mai chu huai mun lak kha. Niam ma. Ama sak dan a hon sa lou maw. Leh siam kon sa mahmah a. Tua hiai late kha, ngaih ang lai i chih muan a ngaihte late khong maw. Bangchi hun vel khong apan a nang na ngaih khiat kha ve? Sawt nailou ve. Ken muan a ngaihte leh ka theihna sawt nailou. Na theihna sawn nai lou. Chi bel hiai la kha, kou lawi hun lai khong a kha kibaihat vek mai maw. Ahihleh tua bang la non sak nawn di kha, last na dia. Suih Lunglen. Suih Lunglen. Suih Lunglen, a na ngei e. Bas, hiai la bang chu ka zak chiang a mittui khong pawt ut phial ahi, tuna, siam apan in a Suih Lunglen chih la muan a ngaihte sak mah i na ngai zom nawn di ua le. Suih lunglen a na ngei, gual in la ngaihtuah khua lou. Suih lunglen a na ngei, len kum sawt ka vei zou in, nang ngilh ni tuang tung lou ding. Len kum sawt ka vei zou dia, nang ngilh ni tuang tung thei lou. Suih lunglen a na ngei, vang kum ngaihna tul thei lou. Nga bang len a ta dang zong le, na tun nem le, na duang mel hoih ka sin lai a mang maw e. Dungzul a mi bang khen la, lenna dang ngilhna om lou. Dungzul a mi bang khen la, nau bang ka na tang zou ta, liamsa nunlui non lai ni. Nai maw sawn lou i thei lou, na om lai ka tul in maw. Dungzul a kibang khen la, vang kum ngaihna tul thei lou. Nga bang len a ta dang zong le, na tun nem le, na duang mel hoih ka sin lai a mang maw e. Vang kum ngaihna tul thei lou. Nga bang len a ta dang zong le, na tun nem le, na duang mel hoih ka sin lai a mang maw e. Entute'n siam i sak ngei uh i lamen a, i la thum a hon sa, i gen bangin a siam, Chingnunsiam kha, i la siam mahmah ahihdan kha a muh theih a. I den in a feedback khenkhat a hon pe khin ta a, Lal in a feedback bang hiam khat non piak beh cheuh diam? Na muhdan maw? Kei muhdan a chu siam ka sak ban a, ka deihsak mahmah khat om lai a, hon sa tam hen la. Amah maw. Sa tam peuh leh confi mai dia hi a, tua kha, kimuang zou lou deuh bang maw. A zual a bang leh na, den a na gen sa, heutupa toh na kihou a, na zak panna chih bang om maw. Kha an ngai tam in la, an kizil la, ei mi la mahmah, hon sa siam leh te la dang chu siam ni sa hi chih kha. Ka na muhdan sak tam poimoh mahmah. Chi. Tua man ei zawl la toh kisai khenkhat a hon gen maw. Ei zawl la sak ei pen ei poisa lou chih hilou in a la mah ei manga Pathian la leh zawl la i chia kikhen tuah la vek ahihna i zawl la leh i sak di ahi a chih pen kha i bang a na comment? Ken chu kipahpih mahmah ka hi a, zawl la sate ka ngaina chihna hi tuan lou in chin. Sak ngam di, Pathian la leh sak di. Love song leh kha i na la, i gen sa mah bang, show tampi a leh gen sa mah bang kha, a se lam lua te hilou maw. A hoih kit na la siang te kha sak luat di. In leh huai in kha, i maban i la zawl la sak ziak a, minthanna khong i nga, i om siat di leh chu sak lou chu hoih ka sa, discipline zou lou di hi leh maw. Love song kha minthanna kha hon su thang pah diak din chin. Gospel pen chu min hon et nau, a leh lam a nen dai diu, love song pen kha min easy deuh a nen deuh diu maw. Ka gingtak dan hi a kha. Ai pen kha i ki discipline zoh di leh sak di. I zoh tuan kei di leh chu kisuk bang a sak lou mai leh hoih ka sa hi leh leh. Na huai dan a love song leh sa ngam dia na om kha, hon kipak ta mahmah. Entute leh tampi in kha hon pak ten ka gingta. Huai din leh hon ki discipline la, nang leh nang maw. Siangthou tak a maban a nan sak tou kha. Hon deihsak mahmah kawm a hoih ka sa. I siam nang la, i na bang a tua a last na na sak bang kha, i bangchik khong a pan a na zak pat ahia leh? Huai a sakna pen maw. Huai pen amah chu za khai ngai hi leh leh, cha, hoih deuh a kon theih maw. Nikum hi pan ahi ve. Nikum maw. Nikum khong a pan a na theih maw. RD te sak ziak na theih khang maw. Zama. RD na sak ziak a na theih maw. Na la sa di khong na kizang tou bang hi leh chin, poisa lou. Hi. Poisa lou maw. Mi stage a chial di bang hi leh. Mi na la hong sak sak o, hiai la chih khong bang om ta leh, mi khong hon chial bang hi ta leh, huai khong, yes thei diam? Yes, di maw. Hoih lua. Huai hin chin, nang leh maban saupi nei na hi a, la sak lam a kha, nasa tak a nong pan, huan a din na sin lai na hi chih a kigen a, huai tegel kikal bang leh, khenkhat a, laisimna lam pang bah hetlou maw. Huai kha poimoh din chin, huai gel a kiton kawmkawm a kha, a kisukha khat lam bah tuam lua om leh kha, hong dik lou di maw, huai kal balance siam poimoh din a gintak huai a. A tawpna pen ding in a Lal nang, na gen ut om lai bangbang leh, hiai na karaoke kha bangchik hun vel khong a kihong leh bangchik hun khong a zat theih chihte bang maw. Non gen diam? Kipahhuai mahmah, chance hoihtak non pia, gen theihna chance hoihtak. Hiai tua Lamka Karaoke Center kha, sun booking hun, om hun hun a kihong hi mai a, hichia va kitu ahi kei a, online a leh book thei a, call a leh, on call a leh book thei a maw. Nitak dak 5 kipat kha, dak 1 sang khat in kal hi a, sun pen kha 800 ahi kiman deuh a ka hi maw. Na kha, i kihou siam leh bang tawm zaw hi thei vek lai. Ve, fix om lou. Huai dan, tam lou hi a, na huai khi zaw, a details kha i Instagram a om dia, Lamka Karaoke Center chi a kha, nu leu te et thei di. Chi khong ahi ve, kon gen thei maw. Love song hi mi maw. I sak di leh, i ki discipline zoh kei di leh, a love song sasa te bang suk min siat thei leh, love song hi mi zaw hoih kei chih kha, i nu leh pa te lungsim a belh det khat pen kha, i va suk kip sak thak khak di tuai pang di leh chu pilvang ngai mahmah ka sa love song sa di te kha. Kikem siangthou mai in sa leh. Gospel a i siangthou zahzah mai in a love song leh siangthou takin sa leh, a poina om lou chih kha. A sa dia hon kisa bang i om te kiang ka gen nop mai. Siam nang a tawpna pen dia na gen ut om bangbang non gen diam? Kei leh la lunglut mi ka hihna, Pathian la leh zawl la i sak khop louh di chih ka ngaihdan ahi tuan kei a. La tuaktuak ahih manin a, i Pathian la toh zawl la i sak khop zeuhzeuh leh a poina di omlou hi chih kon gen di. Hi tham. Kipahhuai a tuni'n a, hiai a Muanlal Lamka Karaoke Center ah kha, hiai a unaunu Chingnunsiam toh, Jam hilou maw, karaoke. I va i ua la, i va sa khawm a jam. I va jam ua chi zei. Huai kha, tuni'n a hiai a la thum hon sa a, Muan a Ngaihte la, siam leh sa mahmah, hiai bang a Pathian la hi in a, zawl la kikal bangmah gap omlou a, sa khawm maw, a kiton a, khat leh sa thei, khat leh sa thei a, hiai bang a decision, naupang chik hi lai mahleh hiai bang hon bawl thei kha, kipahhuai mahmah i sa a, huan a maban a, Muanlal tunglut in leng, live jamming bawlpih di chi ahihman in a, ngaklahhuai sawnsawn nawn a, kipahhuai leh kipahthu amah tungah leng i gen a, huai kha, tua i video zoh, ni tamlou zoh nung a kha, hong pawt khe pah ta di hi chih bang leng, entute kiang a i kitheihsak hi leh maw, tuni a i program uh hiai teng hun sak di, kipak e. A hun mai in a, zawl la leh gospel la chih kha i gen tam deuh chia a big issue hon suak thei a, huai kha gen nawnlou a sak suk ziahziah di hi lel dan hi. I gen tam deuh leh, a thupi lua, thupi lou bang hi leh thupi lua suah theih kha ka hia. Kei a bang a leh, kei so bang a leh love song toh gospel kigen gen kha, a zate a leh zak ning huai ta mai thei maw. Sak suk di, gen nawnlou di, huai kha gen tam, big issue leh suah lou di, sak di leh, a sate leh kipahpih di, a sa loute leh theisiam. Chih khong ei ve, zial zial a. Hoih, hoih, huai di mah hi, i zawl la khong sa ei voi, ahihkeileh Pathian la sa, zawl la sa ei voi chihte, huaite kha gen tam ngailou. A sate, zawl la sa siam na e, Pathian la sa siam na e. Huai tan a hun maw. Entute tengteng, bye bye. Bye bye.